Tatouage, mensonge, cœur brisé. Je n'oublierai jamais la nuit où j'ai découvert que l'homme pour qui j'aurais tout donné cachait plus que ses sentiments. Nous étions dans son minuscule appartement, nos vêtements en désordre, la sueur encore fraîche sur nos peaux. Son dos tourné vers moi, je l'ai vu, ce tatouage que je croyais connaître, 2 lettres, entrelacées, juste au-dessus de sa hanche. J'avais toujours cru qu'elles étaient pour sa mère, mais ce soir-là, après des mois ensemble, le doute m'a transpercé. Quand je lui ai demandé, il a hésité trop longtemps. Sa voix s'est brisée, et il a marmonné un prénom que je ne connaissais pas. Une femme, dit-il, du passé. Mais ce n'était pas du passé, pas vraiment. Les sous-entendus, les messages qu'il effaçait, les absences inexplicables, tout s'est mis en place d'un seul coup. La colère a éclaté. J'ai hurlé, il a crié plus fort. Les voisins ont frappé au mur, mais on ne s'est pas arrêté. Il a fini par avouer qu'il la voyait encore, parfois, par accident. Que son tatouage n'était pas un souvenir, mais une promesse. J'ai cru que j'allais vomir. J'ai balancé ses affaires par la fenêtre, sans réfléchir. Il s'est mis à genoux, m'a supplié, des larmes que je n'avais jamais vues coulant sur ses joues. Mais moi, j'étais froide, comme morte de l'intérieur. Le choc, ce n'était pas seulement la trahison. C'était la réalisation que je m'étais accroché à quelqu'un qui n'avait jamais vraiment quitté une autre. Mais le pire, c'est que malgré tout, une part de moi voulait encore lui pardonner. Je me suis retrouvé seul, entouré de morceaux de notre histoire, à me demander si c'était lui le problème. Ou si c'était simplement que j'avais trop peur d'être seul pour tourner la page.